ukuthi kufuneka ukuqala sijonge isiko. Lithini isiko lokuvela kwekumkani? Akaqali ke uba khona ukumkani kuba kuqala ngoku. Ukumkani uzalwa evela ekuqaleni wethetha mhlawumbe asemthethe isikhona isilungwane esithile ke nasiva. Andifuna usingena kodwa sesilungu. Kuthiwa inaskitherus. Noba bayazi kakhulu. Uthe engekazali intombi seyintombi ingekazali sesazibizo zala ikumkani xa ethe yozekwa yalotshwa. Naw ke ngoku bendifuna ukuyiqala emva ndifuna ukuba ixesha selimkile ixesha esinalo lincinci limkile iphelile bendifuna uqala emva kukumkani uFako okanye ungqongqoshe uzala uFako. uFako uzalwa ngungqongqoshe engudlunkulu. Indlu enkulu ivela kanjani? Indlu enkulu ndiyena ubhala apha esithi uba khona ubonakala bekhona amagingxigingxi. Kodwa ke ndifuna nje ukuba ndizodlula kuzo ndawo ayona out ezo ndawo. Ikumkani ivela xa sukuba kuhlangene ifamily. Ayidwa ke into yenzeka ngoba ifamily mhlawumbe ingahlangani ngenxa yemvana. Uba ubona ubungedonsiswa ingahlangani ke. Yezinye into kuyokapitalize ngayo uba hayi kangihlangana ifamily kangithini kodwa akasizungena kakhulu kuloo ndawo. Eyona nto uyothetha ngayo ezifuna uma phezu kwayo. Ikumkani izalwa kuba kudibene ifamily le eyona family lapha close kakumkani. Imke ibize ke ngoku amaphakathi notatomncinci notatomkhulu abacloser. Bathi ke ngoku sifuna siyozekela ikumkani. Umfazi ozozala ikumkani ngokwesiko apha ekhaya. Andani noma ndivakala. Ikumkani njengekumkani ingumfana. Yindoda ikumkani ayizange ingabiyo ndoda. Yindoda njengendoda iyakwazi ukuzibonela intombi apha ihambe khona. Noba ibone emlanjeni noba ibone edolophini xa bebethenga kwaSpar yabona nathi le ntombi itsho iyithathe loo ntombi izeke ihlekele into ezo zindlu zombili zimbini uzikumkani zonke. Ndifuna ukuyithatha elisiko ndilisekude apho lisuka khona. Eli siko lelezizwe zonke isizwe sabambo nesizwe sabenguni siko linye ekukumkanini linye ko sebenzisa isiko linye. Ithi ke ikumkani xa ithe yazizekela le ntombi yokuqala kubizwe ngokuba le ntombi yokuqala yintsukanqatshi ezala ke umfana uqala. Lo mfana uqala obizwa ngokuba yingoda ozalwa intsukanqatshi. Iphinde yehle xa le ntombazane izekwe sisizwe uqoqelwe inkomo ngabantu beyolobola sisizwe. Kulapho kuthiwa ke ngoku le ntombazane izekwe ngukumkani izekwe sisizwe. Yile izozala ntoni ikumkani. Le ntombazane yozekwa khange ibone nokubonwa ikumkani. Ayazi noba injani noba inhle noba imbini. Uzwa nayo idudwa khona apha iqutyulwa khona apha. Ubibeke kusemaXhoseni kusemaXhoseni enkwaZulu. Iye yoqutyulwa ezizokumkani athi nathi intombazane ezo sizalela ikumkani. Nani wandivakala. Emveni koko njengoba sithi ngiqala kuFako. uFako kwaba njalo waba ngudlunkulu uFako. Ukunene kwaFako kwangundamase apha ngaphesheya. Akanakumkani undamase. Ukukunene. Siphinde sibuye size uFako wazala unatsika nathi umtengwa nganene umqikela ozalwa nguFako. Umqikela wangudlunkulu. Udlunkulu ongumqikela wanokunene kwakhe okungundamase. Umqikela wazala uSidawu. uSidawu wayendlunkulu. Ukunene kwaSidawu kwangumhlanga apha ezantsi. Ukunene kukaSidawu ukanatsika oko kukaSidawu. uSidawu wazala uMarhelane. uMarhelane ukunene kukaMarhelane yanguToli. uToli phaa esihlithu. Ukunene kukaMarhelane oko. uMarhelane waphinda wazala uBhota manzi olwandle Sidawu. Oku kunene. Yebephinde ndiphinde le ndawo. Ukunene kuvela kwintombazane ezizekeleyo ikumkani ezithandeleyo.
okwesibili engabonwanga sisizwe lontombi uthe ukunene ezala ingoda zongena kule ndaba amahelane ngoku umahelane lithi umahelane ukunene kwamahelane bengubani uToli umahelane wazala uBhota uBhota wakukunene kukaMandlonke uMandlonke binguyikumkani uBhota staw ekukunene lento yayiliwa nangoku kuba yaliwa bekwayibeka bo ubhalo nokonyana uBhota ubekukunene ezelwe yiwo kwesibili uBhota wazala uMpondombini naye uzalwe ngohlobo lunye olukukunene uNdlunkulu le wayibela unathi uzodumile nguye uNdlunkulu nekumkani uzodumile ozala uZanozuku ubekukunene ukunene kwindlu yasebathenzini uzwe lonke dumezweni sibla ngifuna ngiveze le ndawo okokuba uNdlunkulu uzalwa xa ngaba intombazana izalwa kwi-royal family uNdlunkulu kulapho ke ngoku kuye kuzalwe khona kuthiwa kuzalwa ntoni uzalwa ikumkani ezalwa kwi-royal family intombazana yakhona ntombazana leyo ebingazaniyo nokumkani ongayaziyo intombazana azekelwe sisizwe ukhutshwa inkomo kulonke isizwe sikhupha inkomo siyolobolela ukumkani ndifuna ndiveze nale ndawo yokuthi abanye abantu besithi uzodumile ongeyokumkani uzodumile ndikhona ndiuye funa emqhikela khumbula kahle 1979 uzwelidumile wabuwini ukumkani ngo-1979 kwikhomishini kaLujabe uthe sobubuwinile ukumkani ngoba uBhota ube ngupresident ngelo xesha kwathiwa kuzwelidumile makuhambe kuyovotwa vote olukhosi phakathi kwazodumile nabani noMpondombini ayazi abantu balapho loo nto 1979 ebuwinile uzodumile ukumkani 1983 kwikhomishini kaBeckett wabuwina futhi uzodumile ukumkani kwexesha zobhubha ubhale inkosi lekumkani eseswini ebuwinile ukumkani iphumile ijudgment yona nto ayifelayo leyo uzodumile yiloo nto esiye noZanozuku solwa ngayo azawuyila uZanozuku emzamweni yahamba nangoku yiqokelelo i-information yithathela kumagqwetha wakhe amagqwetha kazodumile uThemba Sangolo ubejaji yayiligqwetha kazodumile noNansika noSophie yenza ne-information yonke yayi kwi-archives wayewinile uzodumile wayekumkani uzodumile uzeke intombi wazekelwayo wazekelwa kuba eyikumkani eyiwina into yokumkani icinezelwe ilandla ngapha uStella noBhota ndize kule ndawo kulotyolelwa sisizwe oyena mntu wayekhona endazi namakhaza abeyiphuma khona elikhaza xa kwakuyolotyolwa ebathenjini laliphuma kwaNotha eMount Elifu elinye laliphuma kwaGobhela elinye ikhaza apha eFlagstaff amadoda amaninzi ngedendwabana amadoda alapha eFlagstaff elinye ikhaza laliphuma eBizana kwaGanyile elinye ikhaza amakhaza ke ndithetha apha elinye liphuma kwaNatseni kwa eLsikisiki kwa ePhamathol umhlolo wapha ePhamathol yaphuma nje kwaNcanya umhlolo uNcanya laphuma kwaNcanya nditsho nje kwindawo ngendawo zahlukile abuye lo khazelo lazolobola la kugqitywa okokuba lilobole elokhaza elo kwemkiwa kwayole ndifuna ukuyithetha ngento yokudidiseka kokuba lo intombazana eyayilotyolwe sisizwe iyotsho emzindlovu ichithwe nalo mthetho uzochithwa lapho uba kokwenzile ntoni ngelo xesha kungexesha uMpondombini asesihlalweni uStella naye esesihlalweni eMinistry of Justice kwathulelwe amapolisa uba mabobanjwe ukho nekhehle phayela likhona elasebathenjini ekwakuthiwa uNyangilizwe ekho kwabo phakathi kobantu ebayolobo bebeyona sebewutshathisa uNompucuko bewumthathisa emzindlovu
kwacaba amapolisa afika nje nje kwakunethe lokumileyo amapolisa ethunyelwe nguStella eyiminister kaXhosa uStella afika bachithe emzindlovu benke bazomisa kwacaba nalapha abazokwazi yayogqityanezelwa enathini leto by Flagstaff isiphaqini